Ko e matapā palataisi. Tulou, tulou, kau Sangi Moʻui ki he matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Tulou, tulou, kau Sangi Moʻui ki he matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Ko e matapā ʻo Palataisi, ʻoi seuke, seuke. Heʻikai te u faʻa lava lau ʻamuʻamu atu hono fakavavau. Ka naʻa pehē ʻoku ou tala lakulaku, ka ko eni pē te u lea tonu atu, ʻoku ʻikai ha toho ʻoku taʻe ha tatau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha sola taʻetuʻi kiate au pea feinga ke tuʻi tumutumu talau, ʻo mamata tonu hifo ki heʻene tuʻu maau ʻa e fonua mo hono ngaahi lanu. Tala atu ʻoku fuʻu tō atu. Moʻoni lau ʻa Puna ke fisifisimuʻa atu. Tau ʻaʻeva ʻi hono maama ʻo ʻilo meʻa masani ai. Pea ongo mai e taʻengata kae kite fonua ko langi ʻi he matapā Palataisi. Moʻoni lau ʻa e taʻahine Sunemi. ʻOku siʻisiʻi ʻeku lea ki ai, ka ʻoku ʻamuʻamu atu hono fakaʻofoʻofa mo hono masani. Ko e matapā Palataisi. ʻOku tahaʻi ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. ʻOku tahaʻi ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Ko e matapā ʻo Palataisi. Ko Hōtele Pōtalefusi ia mo e Malaʻe Vakapuna, ko e fakalahi ia teunga fonua. ʻOku talitali ai ha kau folau puna hifo mo ha kau fononga tuʻa. Ko ʻenau haʻu ʻo lilingi mai maʻa e fonua. Ko ia foki ʻe lito e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea hangē ha vai kuo tō ʻi Vaimuʻa pea fauniteni ʻuma punapuna ki ʻolunga. ʻO mama ʻi Lavale mo e tuʻa pea lave ai kita ko e kainanga e fonua. ʻI he maʻimoa ʻa e Kingi Vilitua. Ko e matapā Palataisi. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. Olo vahae pea mo e hifofua ʻiseʻisa ʻe kuo tukulua, muli foe ʻa e ahi mo e vunga. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. Olo vahae pea mo e hifofua ʻiseʻisa ʻe kuo tukulua, muli foe ʻa e ahi mo e vunga. Ko e matapā Palataisi. Puna Matavai matangi mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki ho vava. ʻIo, holo pē misi ki ho vava. Puna Matavai matangi mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki ho vava. Holo pē misi ki ho vava. Ko e matapā Palataisi. Ko ʻeku kole ke hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻOku fakatapu atu pē mei he polokalama ni kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama, ko e polokalama mavahe eni, maʻu e faingamālie ʻi Vavaʻu ni ke u fakatalanoa pea mo ʻEtuate Lavulavu, fekauʻaki pea mo ʻene vakai ko ia ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ko ia ʻetau fili palēmia, ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai ʻi he ngaahi ʻaho ko ia ka hoko mai. Ka ko e faingamālie ko ē ʻoku maʻu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui ko e faingamālie ia ke fakatalanoa kiate ia. Ko e ʻuhinga foki ko e tokotaha taukei eni ʻi he malaʻe politikale, pea ʻoku mahuʻinga ke ʻomai ko e hā ʻene vakai ki ai ʻi he tuʻu he taimi ni, teuteu atu ko ia ki heʻetau fili palēmia. Ko ia ne pehē ʻoku ou fakaʻamu pē ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu. Mou manatuʻi foki ko e polokalama ko eni fakahoko atu ia pea mei Vavaʻu ni, pea ʻoku ou fakamālō kia ʻEtuate ko e ʻuhinga ko e fakaʻatā mai mo makanesi ʻa e feituʻu ko eni hono ʻapi ke fakahoko atu mei ai ko e ʻuhinga ko e ʻinitaneti ke lava ongo atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu. ʻO tatau pē pe ko fē ha feituʻu ʻoku mou ʻi ai, Fakatauange pē ʻe ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu. Taimi tatau ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻEtuate pea mei Tongaʻeiki, lava ke ma fakahoko atu e polokalama. ʻEtuate, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni. Pea mālō e ngāue mei Tonga na, mou fēfē hake ʻEtuate ʻi he ʻaho ni? Solo, mālō ʻetau toe maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue mei heni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito Solo, ʻoku lelei pē meʻa kotoa, naʻá ku kiʻi lele mai pē ki Tongatapu ni he ʻaho ʻe ua kuo hili ka tuku pē foki te u ʻi Vavaʻu na. Mai tau fetokaki taua he hala fononga he vakapuna. Ko ia. Ka mālō e ngāue mei hena. Mālō e maʻu faingamālie. Ko ia. Ko e tuʻu foki ko eni tau hanganaki atu ki he fili ʻIo, naʻe kiʻi motu atu pē mei heni. Ka kuo pau pē ke pehē, ʻEtuate, ko e ʻuhinga he kuo pau pē ke pehē ʻinitaneti, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ongo atu pē kiate koe, ē? ʻIo, ongo, ongo lelei. Ok. ʻA ia ko ʻetau tuʻu ko eni ʻi heʻetau liliu ko eni mei he 2010, tau aʻu mai eni ki he fili ko ia ʻo e taʻu ni. Ko e kau kanititeiti kotoa, naʻa mou kanititeiti ko e fili palēmia, fili fakafofonga e kakai, naʻe fakahoko ʻaho 20 ko Nōvema hono fili e ngaahi vāhenga ʻe 17 pea naʻa nau hanga leva ʻo fili e toko 17 ki Fale Alea. Pea mo e toko hiva mei he kau nōpele, toko 26 ia. Ko e kau kanititeiti kātoa ko ia, pe ko e kau fakafofonga kātoa ko ia ʻi Fale Alea. ʻOku ou tui ʻoku nau taau ke nau kau ʻi he fili palēmia. Pea ka fili ha taha ʻiate kinautolu kuo ʻosi taau kinautolu ke fai hono fili kinautolu. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, mahino ko e tokotaha pē kuo ʻosi fakahū ʻene kanititeiti Fale Alea, ki he nōpele ki Fale Alea, pea ʻoku ʻi ai pē fakafuofua mahalo naʻa aʻu pē ʻo toko tolu, pe toko ua. Ka ko e hā hoʻo vakai ki ai ki he tuʻu he taimi ni ʻetau fili palēmia ʻi he lolotonga ni, toe mahalo ʻaho ʻe ono pe fitu pea tau aʻu ki ai. Mālō Solo, ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu, pea mo e fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai e talanoa ko eni, ʻi he loto fakaʻapaʻapa pea mo e tafaʻaki ʻoku pelepelengesi ke tau talanoa ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke faingofua, ka neongo ia ʻe fai pē ha feinga. Koeʻuhi pē ko e anga e fiemaʻu ʻa e kakai e fonua, ke nau meaʻi ʻa e meʻa ʻoku tau fononga atu ai. Ke tau iku ki fē, pea mo e tuʻunga kehekehe. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻo ʻomai ha faingamālie ke ta talanoa ki ai, ne tuʻu ko ē taimi ni, kapau ko e meʻa ʻoku tau aʻu ki ai he taimi ni, ʻoku tolu pē ʻa e kau kanititeiti. ʻA ia ʻoku fai e fakaangaanga. Mai ne ko e taha eni kuo ʻosi fakahū. ʻA ia tau pehē tautolu ia kapau ʻoku tonu ʻa e pehē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki Nōpele ʻe taha ʻoku ʻa e lotu fakafonua, ʻoku ne laumālie ke kau mo ia he pole ki he lakanga palēmia e fonua, 2025, 2029. Pea ʻoku toe pehē foki ʻoku ʻi ai mo e pole mei he palēmia lolotonga pē, puleʻanga fakataimi ko eni he taimi ni. Fakafofonga Tongatapu 5, Toketā ʻAisake Eke. Pea kapau ʻoku toe moʻoni mo e pehē ko ē ʻe toe pole mo e ʻEiki Palēmia mālōlō, ʻa ia he puleʻanga ko eni ʻa Tuʻipukuhāfisi, Huʻakavameiliku pe ko Siaosi Sovaleni. Kapau leva ko e toko tolu ko ia ʻoku nau kei tuʻu maʻu pē ʻi heʻene aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e ʻaho ni, ko e ʻaho 6 eni ʻo Tīsema ē. Ia, kapau ʻoku ta kei tuʻu pē ʻi he toko tolu ko ia, pea kapau ʻoku ʻi ai ha liliu ia mei ha niʻihi ʻoku maʻu ha ngaahi fakamatala mahino ʻoku foki hifo toko ua. ʻE toe faingofua ʻeta talanoa. Ka ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, hangehangē kiate au ʻoku kei toko tolu pē, neongo ʻoku ʻi ai ngaahi fakamahamahalo kehekehe ʻoku ʻasi holo he ngaahi mītia fakasōsiale. Ka ʻoku ou tui ʻoku kei tuʻu pē ngalingali, ʻoku kei tuʻu pē he tolu. Pea kapau leva ko e fika ia ʻoku tau fili ai, pea kapau ʻoku toe holomui ha taha mei he ongo kanititeiti ko eni ʻo e kakai, ʻo holomui ha taha ia naua ki mui, ke taha pē mei he nōpele, pea mei he tēpile ʻa e nōpele, pea taha mei he kakai, ʻe toe fuʻu faingofua. Pea kapau ʻe nau aʻu ia ki he ʻaho, ke aʻu ki he ʻaho ko ē ʻe fai ai e fili, ʻaho 15 ia, kuo haʻu pē ia, kuo tokotaha pē, ko e toe faingofua taha ia. Ka ko e tui pē ʻe lava pē ʻeta polokalama he efiafi ni ke tokoni atu ki he meʻa ʻi he kakai e fonua. ʻA e kuohili lolotonga mo e kahaʻu ko ē te tau aʻu atu ki ai. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻoku fai ki ai e vakai, naʻe ʻi ai ʻemau post ʻamautolu ia he peesi ʻa Vipon Media, naʻa mau ʻoatu ʻe mautolu ʻemau fakafuofua ai ki he tuʻu ko ia e ngaahi kau kanititeiti ko eni ki he palēmia, pea mo e tokolahi ko ē kinautolu ʻoku nau poupou ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻi heni taua he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko ʻemau post ko ia, ʻoku tau ʻi heni ke vakai ko e hā hoʻo vakai ko ē ʻaʻau, pea mo hoʻo fakafuofua ko ē ʻaʻau. Ki he tau pehē pē kapau ko e toko tolu ko eni ke talanoa ki ai. Palēmia lolotonga, ʻAisake Eke, Palēmia mālōlō, Huʻakavameiliku, pea mo e sea ko ia ʻa e Fale Alea mālōlō, ko Fakafanua. Kapau te tau talanoa ki he toko tolu ko eni, ʻe lava pē ke liliu e ngaahi hingoa ko eni ʻo hangē ko hoʻo talanoa, ua, pe lava pē ʻa taha. Ka kapau te tau talanoa ai ʻi he ʻaho ni, kuo toko tolu, ko e hā leva hoʻo vakai ki ai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau fili palēmia? ʻIo, ko e lakanga foki Solo mahuʻinga taha eni, pe māʻolunga taha. Pea mamafa taha, pea lahi hono fatongia, ʻi ha toe tokotaha ʻoku ngāue he puleʻanga. Ko e lakanga māʻolunga taha eni mo faingataʻa taha. He ʻoku ʻikai ko ha lakanga eni ia ʻoku faingofua, ʻoku mamafa ʻaupito hono fatongia. Koeʻuhi ko e fuʻu tuʻunga faingataʻa ʻoku ʻi ai e fonua. Tautefito ki he peseti ʻe 24 ʻo e kakai ʻoku masivesiva ange, kei tokoto pē ʻi mohenga tatali mai ki ha taki ʻi ha ʻaho. ʻA ia, pea mo e tuʻunga ko ē, mo e faingataʻaʻia ko ē ʻoku ʻi ai e kakai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha fatongia maʻamaʻa eni ia ke poleʻi ha taha. Ka ʻoku lava pē ke kapau ʻoku ta lava ke ta sio. Ko kapau ʻoku, neongo pē ko e toko 26 kātoa ko ena ʻoku hū atu ki loto. He ʻikai ke u tui ʻoku taau kātoa e toko 26. ʻOku ʻi ai pē ʻenau totonu. Ko ia, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu. ʻEnau candidate, ʻoku ʻi ai pē totonu. Ka ko e toe eni ia ke tau ʻilo pe ko hai te ne lava fai e fatongia. Ha taha ʻoku taau mo feʻunga, maʻu e taukei feʻunga, maʻu mo e taimi lahi ʻoʻona, ke ʻatā hono taimi maʻa e kakai e fonua ʻi heʻenau ngaahi fiemaʻu, pea mo lava he tokotaha ko eni ʻo fua lelei e fatongia ʻi he tapa kehekehe ʻo e ngaahi potungāue ʻe 19 ʻa e puleʻanga. Pea pehē foki ngaahi ʻotu motu ki tahi mo Tonga ni, mo muli na foki. Ko e kiʻi ngāue eni ia, ke tau pehē ko e fatongia eni ia ke mono noa ia ki ha taha. ʻIkai. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke mono noa ia, ʻoku fiemaʻu ko e tokotaha ʻe hū ki ai, kuo mateuteu he meʻa kātoa. Fakalaumālie, mateuteu fakasino, mateuteu ʻoku ne ʻilo e meʻa ke fai, ʻoku ʻi ai ʻene vīsone, ʻoku ʻi ai mo ʻene ngaahi taukei ngāue, kuo ne ʻosi hoko ko e minisitā, kuo ne ʻosi hoko ko e, ʻo fakamoʻoni ʻene ngaahi ngāue te ne lava fakahoko. Pea ʻi he pelepelengesi ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e hū mai e ngaahi mītia ai ke talanoaʻi e meʻa ko eni. Ke lava ʻo tofa atu ha hala totonu, ke fai meʻa e fili ʻa e toko 26. Ki hai e foʻi tokotaha, mei he toko 26, te ne hoko ʻo maʻu e fatongia mamafa, mafatukituki, mo faingataʻa. He malava ke vave ʻene hū ki loto, pea ʻe makatuʻunga ʻene kapau ʻe taʻetaukei, ʻe toe vave pē ʻene hū mai ki tuʻa. Ko e foʻi meʻa ʻe taha ke ta lava ʻo ke tau sio ki ai. ʻE vave ia hū ki loto. Ka ʻikai ke talanoaʻi lelei eni, ʻe toe ō mai ange ʻene hū ʻana ki tuʻa. Teʻeki ke ʻosi ʻene taʻu ʻe fā. Ko e meʻa ia ʻe iku ki ai. Pea kapau leva ʻe fai ha sio vakai fakalelei, fulifulihi pea vakai fakalelei, mo toutou talanoaʻi pea lava ke mahino e mafatukituki meʻa te ne fai. Pea ʻe lava leva ke ne ikuna e foʻi temi ʻo lava ikuna lelei. He ko hono ʻuhinga, ʻoku teʻeki ai ke ʻasi, mo hā mai mei he taʻu liliu ʻo 2010, kuo tātāitaha ha taha ke lava ʻo hū ʻo aʻusia ʻa e temi ʻoku ʻoange ki ai. Ka ʻoku pehē ke puleʻanga naʻe toki ʻosi atu, ko e konga pē. Lelei mai pē taʻu ʻe tolu. Puleʻanga ko eni pea tau fili, māhina pē ʻe 10. Naʻe kiʻi puleʻanga ʻi kimuʻa atu naʻe taʻu pē ia ʻe 2 nai. Meʻa ʻe toko taha ia naʻe lava ia ʻo kiʻi ʻova ʻo ofi he taʻu ʻe 5. Ka naʻe ʻikai ke lava kakato kuo pekia ia. Toe ʻi ai mo e palēmia ʻe taha toe pekia ia. Ko e 2010 naʻe mālō pē lava ia he kamata ko e 2010, 2011, mei lava ʻo ʻosi. Ka naʻe hangē ha mosimosi e fetofetongi minisitā ia. Minisitā paʻanga ia naʻe fetongi toko tolu. Toko tolu he foʻi taʻu pē ʻe 4. Ka ko e ʻuhinga ʻeku kiʻi lave atu ki ai ia. ʻE faingofua e hū ia lava. ʻE faingofua e pāloti ia pe ko hai te te hū ki loto. Ko e poini ʻoku ou fie lave au ki ai ia. Ko e hā koā e lōloa hoʻo ʻi loto, kuo kei tuʻu ʻa koe. Pea ko e hā nai e uesia ʻe hoko ki loto ki he loto ʻi puleʻanga ʻi hoʻo hū ki ai taʻemateuteu, taʻetaau, taʻefeʻunga, taʻeʻiloʻi e meʻa totonu ke fai, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke lava ko e ngāue mo e tuʻi, pea mo e nōpele, pea mo e kakai, fakalūkufua ke lava ʻo ʻosi lelei ho tēmi. Pea ko e tokotaha ko ē ʻe hū, ʻe fiemaʻu ke lava ngāue fakataha mo e toko 26. Ngāue lelei kātoa. He kapau he ʻikai, ʻe ʻosi pē māhina ʻe 18 ki tuʻa ia. So, ko hono palopalema ia e fili ia ko eni, kuo pau ke fai ha sio loloto ʻaupito, ʻaupito. Pea kuo pau ke, ʻuhinga ko ē ʻoku ou pehē ai ke fai ha lave ki he kuohili, ke tau ako mei ai. Kimuʻa pea fai liliu fakapolitikale he 2010, naʻe toe lahi pē mo e palopalema ia ai. ʻI he taimi ko ē naʻe fakalele ʻi he founga puleʻanga ko ē fakatuʻi, ʻataʻatā. Toe hangē ha tahi e palopalema ia ai. ʻOku ʻikai ke pehē ko e hā e puleʻanga ʻe hao. ʻOku ʻikai ke pehē tautolu ko e liliu he 2010 pea kovi ange. ʻIkai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi liliu ʻoku kovi. Naʻe toe kovi ange mo e ngaahi meʻa kimuʻa ia. 2025. 2005. Tau sio ki ai. 2006. Fakailifia ngaahi meʻa naʻe hoko. Naʻe teʻeki ke tau liliu tautolu he taimi ko ia. Pea tau toki haʻu tautolu 2008, ʻo tau lava ʻo haʻu ai ʻo. Lava he 2008, 2009, 2010, ʻo tau liliu ai. Sai, ko e foʻi liliu ko ia ia, ʻoku teʻeki ai ke lava ia ʻo tau sio lelei tautolu kuo lava ʻo maʻu ʻa e hokohoko totonu, pea mo lava nofo fuoloa. He koeʻuhi, kapau ʻe ʻasi moveuveu pē heni ʻa e hū ia ki loto, pe ko fē matapā ʻe hū mai ai ʻa e toko 26 ko eni. ʻA ia ko e ongo matapā ʻe hū ai ki loto, ʻoku ua pē. Ko e hū mei he matapā ʻoku hū mai ai e toko 17 ki Fale Alea. Matapā hono ʻe taha, te ke hū mai koe he matapā ʻoku hū mai ai e toko hiva. Ka te ke hū kotoa pē ki he fale ʻe fai ai e alea. ʻA ia ko e matapā ia ʻe ua ʻoku ngofua ke ke hū ai ki Fale Alea ʻo fili ai ha palēmia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi lave pehē Solo ke ta lava ʻo kiʻi sio ki he matapā ko ē ʻoku tau hū ai. Ka ko e manatuʻi ʻi he hū ko ia ia, ʻoku ʻi ai ʻa e kehekehe foʻi hū ko ia. Ko e ʻuhinga, ʻe naʻe hū mai ē mo e fuʻu kakai tokolahi ʻaupito naʻa nau fili ʻe nautolu. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e matapā ʻe taha toko hiva e kakai toko siʻisiʻi pē naʻe hū mai ai. ʻAi pē ke ta kiʻi fakatokangaʻi pē. Ka ʻoku nau pauni mamafa foki e kau tama ʻe niʻihi. ʻA ia ʻoku nau hū mai nautolu ʻoku ʻi ai mo e fuʻu kakai ʻo honau ngaahi tofiʻa. ʻIo, ʻomai pē ke ta toe fakaneongo pē ʻoku ʻikai ke nau fai, nau kau hono tikiʻi ʻa e tokotaha palēmia, ka ʻai pē ke tau hanga fakakau mo e feituʻu haʻu mei ai, ʻa e matapā fika, ʻa ia ʻoku haʻu ai, ʻoku meʻa mai ai e toko hiva ki loto, meʻa mai ai e toko 17 ki loto. ʻAi pē ke ta toe vakai pē ki he foʻi tafaʻaki ko ia. Ko ia, ʻEtuate, ko e konga foki ia, ko e fehuʻi taha foki e fehuʻi mahuʻinga he taimi ni, fiemaʻu e kakai ke nau ʻilo ki ai. Sai, ʻe niʻihi mau toko tolu kuo nau ʻosi hanga tohi mai he polokalama ko eni. Ke ʻomai ko hai, ʻi hoʻo vakai ko hai ʻa e lelei taha. Ka te u tuku e fehuʻi ko ia ke ʻoleva ke mahino ʻa e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku ke fai he ʻoku ke loto ke fai ngaahi tā silisili ko ena ki muʻa. Ka ko e konga ʻe taha ʻoku ou hanga mahinoʻi ʻoku ou loto ke u fehuʻi atu he ʻoku manatuʻi. Ko e hangē ko e fakahū kanititeiti ko eni, naʻa ku maʻu e fanongonongo ko ē ʻa e ʻōfisi Fale Alea naʻa nau pehē kuo ʻosi fakahū ki he sea ko ia fakataimi Fale Alea, ʻa e tokotaha, ʻa e fokotuʻu kanititeiti ʻa e tokotaha. Ka ʻoku ʻikai ke ʻomai e hingoa ia. ʻA ia ʻoku silaʻi e fokotuʻu ia ko Ka ko e konga ia ʻoku ou loto ke u ʻeke atu kia koe. ʻOku fakatokangaʻi ia he taimi ni ʻetau fili palēmia. It's something ʻoku hangē ʻoku ʻai ia ʻo silaʻi pea fufū. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha talanoa ke ʻilo he taimi ni, toki ʻilo pē ia he ʻaho ko ē ʻe ui ai e Fale Alea. ʻOku ʻikai ke ʻilo e kakai ia pe ko hai e kanititeiti. ʻOku nau fakamahalo pē, pe ko e meʻa ko ē naʻe ʻave ko ʻAisake Eke, pe ko Fakafanua, pe ko Sovaleni. Ka ko ʻeku fehuʻi atu, ko e liliu ko eni naʻe fai he 2010, naʻe palani pē ke pehē, ke fufūʻi e hingoa toki aʻu atu pē ki Fale Alea pea toki ui pē ʻaho ko ia. Pea ua ki ai, naʻa toki haʻu nautolu ke fai e foʻi malanga pē ki he foʻi houa ʻe taha pe half houa, pea fai e fili, ʻikai ke lava e malanga ia ko ia ke ʻilo he kakai ko hai e lelei taha. Ko ʻene tuʻu ʻana ia ko ia, ko ʻene malanga ia ko ia, ko e hangē pē ha kiʻi malanga, ʻoku nau ʻosi haʻu nautolu ki Fale Alea, kuo ʻosi maau ʻenau ʻū alea ʻanautolu, te ʻosi ʻilo pē kita toko fiha poupou kia kita, pea toki fai leva ko ē ʻa e fili. Ka ʻoku fēfē hoʻo vakai ki ai, why, ko e meʻa eni naʻa mou fakahoko ki ai e liliu ke tau fufūʻi pehē ʻe silaʻi ʻetau kau kanititeiti palēmia, ka toki fakaava pē ʻaho ko ia, pe naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē ia. Ko e ngaahi meʻa pē ko ia foki ngaahi fakaikiiki pehē ko e fatongia ia ʻo e Fale Alea. ʻO e sea e Fale Alea. Pea mo kinautolu ʻoku nau loto he Fale Alea. ʻA e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ko ē ʻe fai ʻaki eni. Pea kau ai pē foki ia heni pea mo e Komisoni Fili. Pea kau ai pē foki ʻoku nau fengāngāueʻaki pē kinautolu ʻi he founga tuʻutuʻuni ngāue ʻe fakahoko ʻe Fale Alea. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi kōmiti kehekehe ki ai. ʻI loto Fale Alea pē. ʻA ia ko e anga eni naʻe fokotuʻutuʻu ʻe pehēʻi. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku lava liliu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa mahuʻinga foki ke nau fai hono toe siofi, ke toe ʻatā ange ʻa e ngaahi faʻahinga meʻa ko eni ʻoku tau hoko ki ai he taimi ni. Hangē ko eni, ko eni ʻoku ʻikai ke ʻomai ia he taimi ni. Mahalo ka naʻe ʻuhinga pē ki ai ʻoku meimei tele eni hangē eni ha ngaahi foʻi photocopy mei he anga ko ē founga e pāloti e ngaahi siasi. ʻOku sio ka ʻaku, ko e foʻi hangē ha foʻi mōtolo, pāloti ʻi ha palesiteni ha siasi. Meimei tele ha foʻi mōtolo ko eni. ʻOmai ia tuku pehēʻi pea toki announce pehēʻi, ʻoku ʻikai ke tala ia ki hē, fakapulipuli atu pea pehēʻi pē ki hē, pehēʻi ʻosi pea toki pehēʻi atu pea hiki nima. Hiki nima taʻemahino. ʻA ia ko e hū ko ē hiki nima taʻemahino, ʻe toe vave pē mei he hū e tama ko ē ki tuʻa. Kapau he ʻikai ke mahino, pea mo e kau tangata pē ko eni ʻoku ʻosi fakahū ʻenau ngaahi kanititeiti. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau fakahū ai pea ʻikai ke nau hū mai leva kamata talanoa. Toki fai pē meʻa ia ko ē Fale Alea. Hono fakaava he ʻaho ko ē. Hū mai ki tuʻa ʻo tālanga mai ko e meʻa eni te u loto ke u fai. He ʻoku ʻikai ke ha palopalema ʻe kovi ai. Ko e hā hano kovi kapau tālanga ʻi he taimi ni. Tālanga ʻene palani. Ke mahino atu he foʻi ʻaho, foʻi uike ko eni, foʻi ʻaho ko eni ʻe hiva ʻoku toenga. Hangē te u toe ʻaho ʻe hiva mei he ʻaho ni. Pea fai fuʻu taimi lahi ia ke te fetakai ai kita. ʻOsi pē lotu ʻapongipongi. ʻAlu kita ʻe te fetakai. Ke toe mahino mo maʻalaʻala. Ka ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taʻofi ai. ʻAi te tau pehē tautolu, ʻikai ke ngata pē foʻi tuʻutuʻuni lolotonga. Ko e tama kanititeiti pē, pe ko e hā e meʻa ʻoku fakafufūʻi. Ka hangē ke nau hū mai ki tuʻa ʻo meʻa mai ai ʻa e ngaahi fakakaukau. He kapau leva ʻe taʻemahino, ʻe hū taʻemahino, ʻe lahi taʻemahino ʻi loto. Pea ʻe lahi leva fetoʻoaki, pea toe fuʻu vave ange ʻene hū mai ki tuʻa. Ko e foʻi palopalema ia ʻoku ki ai. Ko ia. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko e founga pē eni ʻoku tau fononga atu ʻaki, neongo ʻoku ʻikai ke ʻe toki fakaava pē ʻaho ko ia. Ko e hā leva ʻa ʻene tuʻu he taimi ni ʻa e ngaahi fakakaukau ko ia, ke mahino. ʻOku mahino pē kiate au ia, ʻoku pehē heni ko e lelei taha A, pe ko e lelei taha B, pe ko C, ko e lelei taha tama ko ē naʻe tā mai he tuʻi, naʻe teʻeki ai foki ke u fanongo au ʻoku hanga he ʻEne ʻAfio ʻo tō folofola mai, mention mai ha hingoa ʻo ha palēmia ko e pehē ko Saitaha ia. Ka ko e fēfē anga hoʻo vakai ʻi he niʻihi ko ena ʻoku ke tala mai toko tolu e kau kanititeiti, ko e hā e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, ko e hā e ngaahi fika ko ia ʻo e niʻihi ʻoku poupou kiate kinautolu. Ko e anga ko ē ʻeku sio ko ē ʻi he taimi ni ʻe Solo, te u lave pē ki ha ngaahi lulafua ʻe fiemaʻu ke fakafua paoni ai e toko tolu ko eni. Ke pē paoni fiha. Ka ngāueʻaki pē foʻi lea, ngāueʻaki pē he lautohi puleʻanga, pea ngāueʻaki pē he ngaahi kolisi. Faingofua ange heʻetau talanoa pē. ʻAlu ai pē ki he ngaahi lēvolo māʻolunga ange. Kuo pau ke tau ʻilo ko e hā hono mamafa ʻo ha meʻa. Pea ko e mahuʻinga, hangē pē ko e fuhu. Paoni mamafa e tama ʻe taha, paoni lotoloto, paoni maʻamaʻa. Pea ʻikai ngofua ke fuhu e tama ko ē mo e kiʻi tama ki lalo. He tāmateʻi he tama ia ko ē ʻa e tama ko ē. Pau pē ke na fuhu hona paoni. ʻA ia ko e toko tolu ko eni pau ke tau fua ʻe tautolu hona mamafa, he kau e mamafa ia he meʻa ē. ʻA ia ko e fuʻu meʻa mahuʻinga ia ke tau lava siofi mei ai. Ke tau lava siofi ʻa e foʻi toko tolu ko eni, pea meʻapango foki, ʻoku nau hoko foki ko e public figure nautolu. Mo e fakaʻapaʻapa lahi ka ʻe pau ke fua nautolu ʻi he meʻafua, ke anga ʻetau sio ʻa tautolu tauʻatāina e kakai e fonua. Tautefito ki he ngaahi mītia, te nau fua, ʻatā ke nau lea, nautolu ʻa fakaʻatā he konisitūtone, fakahā hoto loto. Mo e fakakaukau tauʻatāina. Ka ko e anga eni ʻeku sio ʻaku ia Solo, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻafua, ʻoku ou fua au ia ʻi he foʻi meʻafua ʻe 13. Ka anga pē eni ʻeku sio vave pē ia ʻaku ki he fakakaukau ko eni. ʻA ia ko e ngaahi meʻafua ko ē te u ʻuluaki fua ʻaki au ia ko hai naʻe tokolahi taha hono fili he kakai ki loto. Ko e meʻafua fakapolitikale pē eni ʻoku ou sio ki ai ʻoku ngāueʻaki ʻe māmani. ʻA ia ko e meʻafua ʻuluaki, ko hai e kakai toko fiha naʻe vouti ai, naʻe fili ai ke hū mai he matapā ko eni ʻe 17, mo e matapā hū mai e toko hiva. Meʻafua ʻuluaki ʻoku ou fua ki he meʻa fakapolitikale. Ke tau sio ki he fika. ʻA ia kapau te tau fua ia foʻi toko tolu ko eni, ʻia Eke, pea pehē foki kia Sovaleni, pea pehē kia Lord Fakafanua. Ko e tokotaha, ʻa ia ko e meʻafua ko ia ʻi he taimi ko ē te u hiki ʻaki e meʻafua ko ia, ʻe maʻu ia ʻe Toketā ʻAisake Eke. Ko ia. Pea fika ua leva ʻa Sovaleni ia. Pea fika tolu leva ʻa Lord Fakafanua. Faingofua ʻaupito. ʻA ia ko e tali e meʻafua fakapolitikale ia. Kapau ke tau talanoa ʻi he ʻīsiu fakapolitikale. Manatuʻi ka fua, ka tau fili lakanga ʻi ha potu siasi. Ke fehālaaki pē pea ta tuhu, meʻa kotoa pē mei he ʻOtua. Manatuʻi ko Tonga ni ko e lele pē ʻo fehālaaki, ko e finangalo pē ʻOtua ke pehē pē. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ngāue fakapolitikale ia. Ko e ngāue fakapolitikale ʻoku kiʻi kehe ia. Kehe ia mei ai. He kuo pau ke kau, ko e kī e ngāue fakapolitikale ia, ko e tama ʻoku taukei. Sio kātoa ki māmani. Sio kātoa ki māmani. Sio ki Palesiteni ʻo ʻAmelika. ʻOku fonua hau ko ia. Sio ange pē ko ha toketā filōsefa ia. PhD ia. Sio ange ki ai. Sio ki Saina, puleʻanga hau ko ia, ko e toketā filōsefa mo e tama ko ia. ʻA e kakai ko ē ʻoku longomoʻui e meʻa ko e politiki mo e. Ka kiʻi sio ki Nuʻusila. ʻOku kiʻi niʻihi pē meʻafua. Te u kiʻi sio ki ʻAositelēlia, toketā filōsefa mo ia. Manatuʻi ko e fonua ko eni ʻoku nau ʻoho nautolu he feinga e toketā filōsefa, pehē ko ha foʻi meʻa ke toitoi mai ʻa e tama. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e anga e ngāue fakapolitikale ʻi māmani. Ko e taukei ia ʻoku taumuʻa, ko māmani he lakanga palēmia ko e tama taukei. ʻA ia ʻoku tau ui pē tautolu ia ʻoku tākiliku tākifanga. Ha faʻahinga ʻeu pē, ʻoku ʻuhinga ki ai e malaʻe politikale ia. Pea ko e tokotaha ngāue fakapolitikale, ko e tama ʻoku ngāue pē kiate ia. ʻOku fakafalala pē ʻene moʻui fakaʻekonōmika ʻoʻona ia ʻi tuʻa pē ia. Lahi taha e kau taki ʻoku ʻi loto. Kapau te ta kiʻi siosio lelei ki he Pasifiki. Kiʻi vakavakai fakalelei atu ki he ngaahi fonua hau. Ko e kau tama ia ʻoku helo kinautolu he meʻa ko e innovation ia, meʻa ko e ʻatamai mo e founga ngāue mo e tafaʻaki. Kae kehe, ʻoku kiʻi kau tuku he tafaʻaki, kau haʻu ki he kiʻi lula fua. Ko e fua ni ʻe au ia ni ʻeku sio pē ʻaku ia Solo mei he taʻu. Mei heʻeku hanga muimui ʻa e ngāue fakapolitikale mei he 1999 ai. 1999. Naʻa ku fakakaukau ai ko e lava, naʻa ku kamata ʻeku muimui e ngāue fakapolitikale. Ke u hanga muimui hala fononga fou ai puleʻanga mo e palēmia takitaha. Mo e ngaahi tōnounou, mo e ngaahi mālohinga, mo e ngaahi vaivaiʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lave ai ki he kiʻi foʻi lula fua pē ʻe 13, naʻa tokoni, anga pē ʻeku sio ʻaku, naʻa tokoni he toko 26 ko eni, pe ʻikai, heiʻilo. Ko e fua ʻuluaki, ʻa ia ko Toketā ʻAisake Eke, ko e lula fua ʻuluaki eni. Te u fua paoni ai, pea ʻosi pē pea ta hanga ki fakamaaka. ʻA ia ko e sio ko ē ʻaku ki ai, ko ʻAisake Heke naʻe fili ai toko 1568. Ko Sovaleni naʻe fili ai toko 1239. Ko Fakafanua naʻe fili ai toko ono. Sai. ʻA ia ko kiate au, ʻe peseti ia ʻe 50. ʻA ʻeku tokotaha te u fokotuʻu. Ko e kanititeiti. Anga ia ʻeku sio pē ʻaku. Ka te ku anga pē ʻeku sio, mei ʻeku sio ki he ngaahi fononga mai, he ngaahi meʻa naʻe, ngaahi hala fononga naʻe fou ai. Naʻe pē Solo ke taimi naʻe hoko ai e tuku ngāue he 2005. Naʻa ku ʻi ai pē ʻi Pangai meʻa naʻe hoko ai. Pea mo hono tutu ko ē Nukuʻalofa he 2006, naʻa ku ʻi Nukuʻalofa pē, naʻe pisinisi loto Nukuʻalofa. ʻAho ko ē naʻe puho mai ai loto Nukuʻalofa. Naʻa ku ʻi loto he palopalema kātoa ko ē. Pea ko e hanga leva sio, pea sio ki he ngaahi hala fononga ko eni ʻoku fou mai ʻo aʻu mai he momeniti ko eni tau ʻi ai ko eni. Ke tau tuʻu ʻo fakakaukau ha taki. Naʻe ʻi ai, ʻikai ke u lava au ʻo faʻa manatua e ui tokoni mei muli ke ō mai e kakai ē mei muli, mei ʻAmelika, mei Hauaiʻi, ke nau ō mai ʻo tuʻu vahaʻa, he vahaʻa ʻo e kakai, pea mo e puleʻanga. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke malava ai ke mapukepuke ʻa e palopalema naʻe hoko ai. Ke nonga e loto e kakai, ko e 2005 eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. ʻOku ʻai pē, ʻuhinga ʻoku ʻai loto ia ʻi he talatalanoa ko eni. ʻA ia ʻoku ʻai ke fakangaloʻi. ʻOhake au ko eni ko ē, ko e ʻai ke u langaʻi mamahi. Ka ko e hanga ʻa ia ʻo ʻai kona pē ʻi muʻa ʻia taua. Pea ʻoku ʻai ke toʻo ki tuʻa ka ʻai kona ʻi he talatalanoa ko eni. Kae faingofua e ʻata ko ē ʻoku tau sio ki ai. ʻAta totonu ʻoku tau sio ki ai, ʻa e ʻikai ke tonu ʻa hano fakaʻutoʻuta lelei, he ʻoku ʻikai ko ha lakanga eni ʻoku faingofua ke pae noaʻia mai pē ha taha ki ai. ʻIkai ke pehē e lakanga ko eni. Kapau he ʻikai ke tonu, he iku ia, te tau iku tautolu ki he meʻa ko eni. ʻA eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. Te tau end up kitautolu. Hili pē ko ē, ʻo e bankrupt ko ē, declare bankruptcy ko ē vakapuna lahi ko ē ʻa Tonga ni. ʻE declare bankruptcy e vakapuna ko ē kimuʻa ia. Pea tau kamata leva ai ʻetau palopalema lahi faufau ʻa tautolu. Mo e fuʻu moʻua lahi ʻaupito 30 miliona ke lava tā. Sai, ko hili ia. Ka ta foki mai ko e ʻuhinga, ko e tui, ke mahuʻinga ia pē ʻo e taimi ke nounou pē ʻeta polokalama. Ka te u ʻoatu pē ki Lulafua, ko e tui he ʻikai ke ta lava ta ʻo makupusi fakaʻamu pē mahino ngofua pē ki he meʻa ʻoku ou fie talanoa. ʻA ia ko e foʻi Lulafua ʻuluaki ia. Te ta sio taua ki ai kapau ko ia, ko e toko tolu ē. ʻA ia ʻe mahuʻinga, ʻa ia ko hai naʻe tokolahi taha. Sai, ko e meʻafua ko hono ua, ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu, ko ha taha ʻoku tui ʻOtua. Ko e fonua ko eni pau ka ʻoku mālohi ʻaupito he lotu, pea ne maʻu e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne tataki e fonua. Ka mole e Laumālie ʻo e ʻOtua ia ʻi ha taki, ka ʻikai ke falala ki he ʻOtua, ʻi he foʻi mou kotoa pē te ne fai, fakalaumālie, ʻe hē fonua ia. ʻE hē fonua ia. Kapau ʻe ʻikai ke kau mo e ʻEiki, ʻene foʻi tuʻutuʻuni kotoa pē. Kiate au, ʻe foaki ʻikai peseti. Taimi ko ē te u sio ai ki he fua tautau ʻe toko tolu ko eni ʻoku ou fakapeseti pē mo ta ʻalu pē. Mei hilo ko ē mo ha peseti. Ka ko e hanga fokotuʻu atu, ke taki peseti ʻe 5 ʻa e foʻi meʻafua. Makehe he meʻafua ʻuluaki, te u pehē au ia ʻe peseti ia, ʻe ta pehē ʻe peseti 40 ʻo anga te kinautolu. Ka ta fili ange ke ta maʻu peseti ʻe 100 pe ofi ki ai. Ka anga pē ʻoku kiʻi meʻafua ʻoku ou fakakaukau ke fai ai ha sio. Ke tau sio pē, he ʻikai ke tatau ʻetau meʻafua, mo ʻetau ngaahi view. Ka ko e talanoa eni mei he ngaahi meʻa ia manatuʻi ko e tokolahi naʻe ʻikai ke ʻi heni e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa pehē ai. Ko e fika tolu, Solo. Kuo pau ke tau sio atu ki he moʻui fakalafāmili ko ē ʻa e tokotaha ko ē. Makehe ai ko e fika ua, ke ne falala ki he ʻOtua, mo ko e moʻui fakafāmili mahuʻinga ʻaupito. ʻA hono mali. ʻA e taki ko ia mo ʻene moʻui hono fāmili, hono mali mo ʻene fānau. Ko e Lulafua ʻene ngāue ʻe fua takai ia mei ai. Fua ko ē hono fāmili. Mahuʻinga ʻaupito ke hoko ha mōtolo. He ʻoku ʻikai ko te palēmia pē maʻa e puleʻanga, ka ko te palēmia maʻa e houʻeiki fafine, ʻe hoko hoto mali ko e mōtolo ki he kakai fefine. Hoko leva ʻete fānau ko e mōtolo ki he toʻutupu. Ko e faʻahinga lulafua ē ʻoku fiemaʻu ʻi Tonga ni he taimi ni, he palopalema mo e toʻutupu. Pea mo e ngaahi, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ha palēmia ʻoku tuʻu hake, ʻoku mōtolo pē hono mali, maʻa e kakai fefine kotoa pē ʻo Tonga ni. Ke pehē ki heʻene fānau, toe mōtolo pē. Pea hoko ko ha meʻa ke sio, ko ha palaki poe ki he fānau kotoa pē ʻi Tonga ni. Ko e taki ē Sioti ko ʻene fānau pē. Sioti ko e kakai fefine, ko e hoa ʻene palēmia, ko ʻene tuʻunga. Sai. Ko e fika fā, tokotaha ʻoku taukei. Pea ne ʻilo e lakanga ngāue palēmia. Ko e ngāue fakapalēmia, ko e ngāue faingataʻa. Pau ke ʻi ai ha taha ʻoku taukei ai. He ngāue he fai tuʻutuʻuni he kapineti, ne ʻilo e lao, ne ʻilo ne lava fengāueʻaki mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe. Ko e fika nima, ko hono tuʻunga fakaako. Pau ke ʻi ai hono tuʻunga fakaako ko hono mataʻitohi. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke māʻolunga. Fiemaʻu pē ke feʻunga ke ne lava ʻilo ha ngaahi meʻa ʻoku ne fie fekumi, ne ʻilo e feituʻu ʻe kumi ai. Ka kiate au ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻi lalo ia he bachelor, he BA. BA ʻosi feʻunga. Pe ko e MA feʻunga. Naʻa mo ha tipiloma pē ia, ka ʻoku ne taukei, ʻosi fakaʻofoʻofa pē ia. Ko e fika ono, ko ha tokotaha ʻoku faitotonu mo angamaʻa Solo. Lulafua ia ʻe taha ʻoku foaki, ke tau foaki e palēmia. Ko e taha ʻoku faitotonu ʻaupito ʻene ngāue ʻoku fai. Pea ko e tokotaha ʻoku angamaʻa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke angamaʻa ʻa e kau taki. ʻOku ʻikai ke, he ʻalu atu mo e ngaahi faʻē, ʻalu atu mo ʻetau fānau, ke tau falala ki ai. Kakai, palēmia taha ʻoku angamaʻa. Pea ʻoku faitotonu. Ko e lulafua hono fitu, Solo, ko ha taha faʻa ngāue. Palēmia ʻoku faʻa ngāue mo ngāue mālohi. ʻIkai ke sio uasi. ʻOku fakafuofua ko e palēmia kapau ʻoku totonu ke ne ngāue he houa ʻe 16 he ʻaho. ʻIkai totonu ke siʻi e houa ʻe 16, pea kiʻi mohe pē toenga ʻi, ʻa toe mohe toenga ko e houa. He ko e lakanga ʻoku taʻu pē fā. Ka ʻoku totonu ke te tuku kotoa hoto taimi, meʻa kotoa. Maʻa e fonua. He ʻoku te pole ki he fatongia mamafa taha e fonua. Ko e fika valu, tokotaha ʻoku falala, falala ki he falalaʻanga. Pea ko e fika hiva, ko ha palēmia ʻoku ʻikai ke manumanu. Angamalū pea anga fakaʻapaʻapa. Ko e ʻuhinga ke ʻikai ke manumanu he ʻilo ia he taimi ko ē te ta talanoa ki he fili, toko 26. Te ke sio ki he kau manumanu ia ʻi he tapu pē mo kinautolu kau fakafofonga ia ʻi loto. He toko 26 ko eni. Sio tuʻunga ia, pea heke ia. ʻUnu ia ki hē, ʻunu ia ki hē. Ka ʻoku ʻikai ke sio loloto ia ki he fonua. Ko e ʻuhinga he ʻoku ne fiemaʻu ia ke minisitā. Ko e ʻuhinga atu ʻaku, ʻe fiemaʻu ha palēmia mo ha kau taki, ʻoku ʻikai ke nau manumanu fakapolitikale. Ko e foʻi lea pē ia ʻoku ou tui ʻoku mahino ngofua. Ko e tokotaha ʻoku manumanu fakapolitikale. Ko e fika 10, ko e tokotaha ʻoku ne lava ngāue mo e tuʻi. Kī ʻo e palēmia ia, ko ha taha mei he toko 26 ko eni ʻe lava ʻo ngāue lelei mo e tuʻi. Tuʻu he konisitūtone ʻoku pau ke fefolofolai e tuʻi ia mo e ʻEiki Palēmia. ʻOku ʻikai ke tala mai ha tuʻi mai taimi. Kae lava pē fakauike, fakauike ua, fakamāhina. Ko e hā e māfana ange hona vā, ko e sai ange ia, ʻe na fefolofolai. ʻOku ʻikai ke ʻomai e taimi pau he konisitūtone. Ka kuo pau ke na fefolofolai. Tau sio ki he kuohili ni kau palēmia ke lava talanoa fefolofolai mo e tuʻi. Kovi e vā. Sai, ʻa e mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻa e talanoa ko ē ke lava ʻa e, ʻo lava ʻo na ngāue fakataha mo ha taha pē, ʻo aʻu pē ki he kau fakafofonga. Fika 10, taha ko ʻene vīsone loloto. Tautefito fakaʻekonōmika, maʻa Tonga ni kātoa. ʻIkai ko e vāhenga fili pē, Tonga ni kātoa. Pea ko e 12 Solo, taha ʻoku moʻui lelei. ʻOku ʻikai ke mahamahaki he toe lahi paʻanga tuku ʻa e fonua ia toe ʻave kita ki fale, ʻave kakai ko eni falemahaki. Pea ko e fakaʻosi leva Solo, ko ha taha ʻoku fonu hono loto he ʻofa. ʻOfa faka-Kalaisi, mo e manavaʻofa. Pea ʻofa he kakai ʻoku hoko ko e palēmia ki ai. Ko e kiʻi lulafua ia ʻe 13 Solo. ʻOku hanga pē ʻo ʻohake, manatuʻi ko e lulafua faka-Tonga eni. Sio ha tokotaha fakapolitikale ʻoku nofo mo e kakai Tonga ni. He ʻikai ke tatau ia mo ha lulafua ha niʻihi mei ʻAmelika pe ko nofo ʻi Fisi pe ko ʻAositelēlia pe ko Nuʻusila, ʻe kehekehe ʻetau lulafua. Ka ʻoku ou sio atu au ʻi he anga ʻemau nofo, ʻemau ngaahi meʻa ʻoku ou sio ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku manumi, ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fepaki, ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fesītuʻaʻaki. ʻI he anga ko ē ʻo e tataki e fonua ni, makatuʻunga ia naʻe ʻikai ke ʻe ʻi ai ha ngaahi lula fua ia, ke ʻoatu e lula fua ai, ke tau fua mei ai eni. Manatuʻi ko e fua ko eni ko e fua pē ia ke saiʻia. Ko e lahi taha ʻeku vakai ʻaki social media, ko e tau sio, ko hotau manako e tama ko ē. Ko e lula fua ko eni, ko e kau e manako ia. Manakoa. Sio ia, ki ha taha ʻoku falala, ko e taha tokotaha ʻoku mateuteu, ʻoku taau, ʻoku feʻunga mo e fatongia mamafa. ʻIkai ko e lelei taha. Kiate au maʻamaʻa e foʻi lea lelei taha. Fiemaʻu ha tokotaha ʻoku taau mo e finangalo e ʻOtua, finangalo ʻEne ʻAfio, finangalo ʻo e loto e kakai ke taau mo feʻunga pea ne lava fai e fatongia, pea fai lelei. Kae kehe Solo ko e kiʻi lula fua pē ko e lia. Ko e lisi ko eni ke ʻomai, ʻEtuate, ko e lula fua ʻe 13. Tau pehē kapau ko e lula fua eni ʻe ngāueʻaki. Ko e foki ʻetau talanoa tautolu ki he kakai taha, toe fili ʻe he kakai ia e palēmia. Kuo ʻosi fai e kakai ia ʻenau fili ʻaho 20 Nōvema. Ko e toko 26 ko eni Fale Alea, ko kinautolu ʻe ʻaonga ki ai e lula fua ko eni. He ko kinautolu te nau fai e fili ko eni palēmia, ʻi he ʻaho ko eni te tau foki mai ko ē ke fai e fili pē ʻaho 15 Tīsema pe 16. Ke tau pehē kapau ʻe print mai, ʻe paki mai ʻa e lula fua ko eni, pea nau loto ke nau ngāueʻaki ko e lula fua ia. Ka ko ʻeku fehuʻi atu, ko e kau candidate, ko e kau mēmipa Fale Alea ko eni ʻe toko 26 ʻi Fale Alea. Mei he ʻaho ni ki he ʻaho ko ia, ʻoku ke fakakaukau ʻe ʻi ai ha taha ʻiate kinautolu te nau sio ʻo ngāueʻaki e lula fua, pe ʻoku ʻi ai ha faʻahinga lula fua ia ʻoku ngāueʻaki pē ia ʻe he kau candidate ʻi Fale Alea, ʻi he vahaʻa atu ko eni ke aʻu ki he ʻaho ko ē fai e fili. Te nau toʻo nautolu e laʻi lula fua ko eni ʻo tuku pē ki he tafaʻaki, ka ʻoku ʻi ai pē ʻenau lula fua ia ʻanautolu te nau ngāueʻaki ki Fale Alea. Ke nau fili ha palēmia ki Fale Alea. ʻIo, ko e tipe Solo, moʻoni ʻaupito meʻa ʻoku ke lave ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻilo ia pe te nau ngāueʻaki. Manatuʻi nau tauʻatāina pē nautolu. Kae malava foki ʻeta talanoa ko eni ki he ngaahi kakai ko ē ngaahi vāhenga fili ʻe 17. Ke nau tā telefoni ke nau fakafofonga. Naʻa nau fili. Fakafofonga. Ko e lula fua eni ʻe 13, ke kiʻi fua ʻe toko tolu ko ena ki ai. ʻI vakai ange pe ʻoku tokoni e fua pea ke hanga fakapeseti pea ko homau loto ia. ʻOku kei taimi toe ʻaho ia ʻe hiva. ʻA ē, ʻe tokoni ʻa e polokalama ko eni, tā e ngaahi kakai ia, mei tā ki honau kau fakafofonga. Talaange ki ai, mou ngaʻunu ʻo sio ki he, he ko e meʻa ena ʻe tuʻuloa ia Tonga ni. Pea ko e meʻa ena ʻe sai fakalūkufua ki Tonga ni, ʻa ha lula fua, he ko e fakatuʻutuʻuni pehē ni ia ʻoku ʻomai. Pea ko ha faʻahinga meʻa, ka ko e anga eni ʻeku sio fakatonga pē ʻaku, ke ne hanga ʻo monosi pe tāpuniʻi ʻa e ngaahi ava ʻi he ngaahi sisitemi ko ē ʻoku hoko ai e ngaahi fili pehē ni, pea hoko ai ʻa e ui hoataki, ʻo haʻu ia ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo fai e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fiemaʻu he kakai, pea iku ai e kakai ia ʻo nau taʻefiemālie. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ʻaku Solo ki ai. Ko ia. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻEtuate, ko e kapau ko e lula fua eni ke nau ngāueʻaki. Ko e hā leva tuʻunga ʻoku ke sio ki ai ʻi Fale Alea, ʻi he kau candidate ʻe toko tolu ko eni, kapau te ke ngāueʻaki e lula fua ko eni, ko hai leva ʻa e lelei taha ʻi he kau candidate ko eni, ʻi he lula fua ko eni ʻoku ke ʻomai? ʻIo. Meʻapango, ʻe Solo, ka te u ʻoatu pē, naʻa ʻosi hanga pē ʻo fakapeseti, manatuʻi ko e anga pē eni ʻeku view ia ʻa e tauʻatāina. ʻOku ʻikai ke u kau au ia ki ha taha ʻenautolu ʻe tuʻu he taimi ni. Ko e pehē pē ke tuku pē ka nau hanga fua nautolu he lula fua ʻe 13 ko eni. Ka te u ʻoatu pē foʻi fakalūkufua ʻeku peseti. Mo ʻeku fakaʻapaʻapa lahi. ʻIkai ke ʻatā pē eni ʻaʻaku. ʻOua ʻe ʻita mai ha taha ia. Ka ko e anga ʻeku sio. Ko e fika tolu. Te u kamata mei he fika tolu. Peseti 61. ʻA ia ko Lord Fakafanua ia. Peseti 61 te u ʻoange ki ai. Ko e fika ua, ko Siaosi Sovaleni. Peseti ʻe 78. Pea ko e fika ʻuluaki, ko Toketā ʻAisake Eke, ko e peseti ʻe 98. Te u lava ʻo momosi kapau ʻoku ʻi ai ha taimi kehe, ha taimi ia. Ka ʻoku ʻikai ke u toe lava he polokalama ko eni. Te u lava ʻo ʻoatu ʻa e ʻuhinga, ʻa e foʻi assessment ko ē naʻa ku fai, e lula fua ko eni. Pea mamata pē ki ai e kakai te nau tui pē ki ai. Naʻe fai ʻi he founga, naʻe hanga fua paoni takitaha. Takitaha, ʻi he meʻafua ko eni ʻe 13 ko eni. Pea meʻapango ko e fakamāka ʻa e ʻaku. Sio ia ʻaku fakapolitikale. Pea ko e toʻo ai mei he ke tau ako mei he ngaahi palēmia naʻe hoko ʻi he kuohili. Palēmia eni, ʻi he fakakaukau ko ē ʻaku, ʻoku ʻi he 10 nai. Naʻe fou mai he hala ko ē. Pea ofi ki ai. Pea lava ko ē ke u siofi ko e foʻi manga, ki he foʻi manga, ki he foʻi manga, ki he foʻi manga. Pea u sio takai ki he tuliki ʻe fā ʻo Tonga ni. Mo e vaivaiʻanga, mo e mālohinga e palēmia kotoa pē. Ko e palēmia kotoa pē, ʻoku ʻi ai hono mālohinga ʻona. ʻOku ʻi ai hono strength, ʻoku ʻi ai mo hono weakness. ʻO e tama palēmia kotoa pē ʻoku meʻa mai. ʻOku ʻikai ke pehē ʻe ha taha ʻe haohaoa Solo. Teʻeki ai ke maʻu ha palēmia ʻoku haohaoa. Ka ʻe lava ʻa e meʻafua ko eni ke ofi atu pē ai ʻi he haohaoa. Mahalo ka toʻu ha taha he meʻafua ko eni ʻoku ou talanoa au ki ai. He kapau te, ko e founga ʻoku ou fai ʻaki, ʻoku ou toʻo au ia ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko he kuohili takitaha. Pea tau hanga ʻo veteveteki ia ke momoiki, ke fai tuʻutuʻuni ʻa e lolotonga. Mei he meʻa naʻe hoko he kuohili. Pea ko e fai tuʻutuʻuni ʻa e lolotonga, ʻe ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he kahaʻu. Kapau ʻoku tau fakaʻamu ke ʻi ai ha ola lelei ki he kahaʻu. He ko e hangē ko ʻeku lau, ʻe mei lava ha tokotaha ʻo lea lelei. Ifo ʻene lea mo ʻene talanoa. Ka, ko e taimi ko ē pea fai mai ange, foʻi ngāue ko ē. ʻAi mai ange, ko e lava ia. Ko e foʻi poini ʻe taha ʻoku ou hohaʻa ki ai. ʻOku ou fuʻu hohaʻa ʻaupito ʻaupito ki ai. Ke tatau pē meʻa ʻoku ne tala mai, mo e meʻa ʻoku ne lava ʻo fakahoko ʻe ia ia. ʻI hono taukei, ʻi hono mafai, ʻi hono power, ʻi hono ivi, ʻi hono poto, ʻi hono nāunauʻia, ʻi hono teungaʻia, ʻi hono kotoa, mo hono loto, pea mo hono laumālie. He ko e kī e ngāue ko eni ia, ko e laumālie ko ē ʻo e tokotaha ko ia. Ke hangamālie, ke maʻu ha loto hangamālie maʻu pē. Fuʻu fiemaʻu e taki ia ke hangamālie ho loto, maʻa e tokotaha kotoa pē. Ke ke lava ʻo loto māʻulalo. Forgive and forget. Fakamolemoleʻi mo ke fakangaloki. He ko e mātuʻa te nau tuʻu kehekehe he taimi ni. Mātuʻa taimi kemipeini ʻoku fetāʻaki ko e hanga pē ia ko e ngaahi fakapolitikale. Ka ko e taimi ko ē te tau fiemaʻu ha palēmia, ʻe hū atu ko eni ko ē he ʻaho 15. Ko ʻene hū atu pē forgive and forget. Sio atu pē ki he toko 26, ko hono fanga tokoua kotoa pē. Ko e kakai eni kuo ʻomai ke ngāue mo au. Pea ke sio ko e hā e lelei taha te ke fakaʻaongaʻi kinautolu, ʻe hoko hotau puleʻanga ko ha puleʻanga ʻoku lelei. Kae tautautefito ʻeku tokanga ki honau vā, pea mo ʻEne ʻAfio mo hono fale. ʻOku ou tokanga lahi ʻaupito ki ai. He ko e maumauʻanga pē ia ngaahi kau taki palēmia lahi. Ko ʻenau maʻu pē fuʻu lakanga palēmia, pea ngalo ʻa Tupou ia mo hono fale. ʻA ē kuo pau ko e fakaiku e meʻa kotoa pē ki he tama tuʻi mo hono fale. Fakatatau mo e konisitūtone. Kapau ʻe lava ia, peseti ʻe 100. ʻE Tuʻa, ko e kiʻi ʻeke atu ange ko e ʻuhinga, naʻa ke pehē foki peseti ʻe 98 ʻa e sake. Ko e palēmia kotoa pē ʻoku ʻi ai hono mālohinga, ʻoku ʻi ai hono vaivaiʻanga. ʻOku ʻikai ke u fie ʻeke atu he mālohinga, ko e ʻuhinga he ʻoku lahi ange hotau mālohinga, hotau vaivaiʻanga. Ko e ʻuhinga ʻe te fai polokalama mavahe ia, kapau te ke talanoa ki he mālohinga ʻo ʻAisake, mālohinga ʻo Sovaleni, mālohinga ʻo Fakafanua. Ko ʻeku fehuʻi atu ke ke ʻomai ange ha vaivaiʻanga, ke lava kakai e fonua ke nau ʻilo ki ai, fakapolitikale, fakangāue, fakapalēmia. Ke ke ʻomai pē ha foʻi meʻa ʻe taha pē. Ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, ko e hā e vaivaiʻanga ʻoku ke sio ki ai ʻi he ngāue fakapolitikale ko ia ʻa ʻAisake, kapau ko ia ʻoku peseti ʻe 98 ke hoko ko e palēmia. Ko e, ʻa ia, ʻoku ke fehuʻi mai ko ē he vaivaiʻanga. Ko ia. ʻOku ou tui ko e hanga fakamaka eni ʻe au ia e mālohinga ko eni Solo, mei he kakai ko ē naʻa nau fili ke hū ki loto. ʻE kau ia he peseti māʻolunga kiate au. Kātoa e toko 17. Ko e poko toko 26 fakalūkufua. Ko e kapiteni ko ē ʻa e loto e kakai, naʻe maʻu ia ʻe Toketā Sākieke. Ko e tokolahi taha ia, neongo naʻe hū mai mei he kiʻi vāhenga siʻisiʻi. ʻA ia, ʻoku hanga ʻo fakakau ia ʻi he peseti lahi ʻaupito. Kapau ke te ʻeke, ko e hā hono mālohinga ʻo e tokotaha ko eni. Ko e mālohinga mahuʻinga ia kiate au, ʻa ia pē ʻoku finangalo ki ai e tuʻi, ko e ʻOtua. Ko ha tokotaha palēmia ʻoku falala kakato ki he ʻOtua, mo hono laumālie ke ne tataki ia mo e fonua. Pea muʻomuʻa ʻa Sihova ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he puleʻanga. Pea kiate au ko e foʻi lulafua mahuʻinga ia. He tānaki tuʻunga ko e toko tolu ko eni. Tapu mo nautolu. Faingofua pē ke tau lau tō sio ʻiloʻi. Te u ka ki unga ke tau lau siasi. Ka tau lava sio, fakaofiofi neongo ke tau lava sio, ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafio ʻi hotau loto. Ka u lava ke kiʻi ʻata mai. Ko e tokotaha, toko tolu ko eni, ko e tokotaha lakanga māʻolunga taha pē ʻi he siasi, kau ko ē ʻi he foʻi toko tolu ko eni. Ko e talāsiti lahi siasi, tokolahi taha ʻi Tonga ni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. ʻOku ʻi ai e Toketā Sākieke. Molemole, ʻoku hangē foki hoʻo fehuʻi ʻai ke u talanoa pē, ka kuo pau pē ke u tali hoʻo fehuʻi. ʻA ia, ko e tokotaha talāsiti lahi, ko e kiʻi niʻihi tokosiʻi ia ʻoku fili ki ai. ʻOku falala ki ai e fuʻu siasi tokolahi. Mahino leva kiate au, ko hono mafu e tokotaha ko eni mo hono laumālie ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku fefeka ʻaupito ʻene tui fakalotu. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou hanga ai ʻo lave ki ai. ʻOku ʻi ai pē mahalo hono ngaahi vaivaiʻanga. Ko e tokotaha pē mahalo ʻoku ʻikai ke faʻa laka lava lea. ʻOku faʻa anga fakalongolongo pē ia. Ka taupau te tau sio te kau taki folofola. Naʻe ʻikai ke natula lea ha niʻihi ia. Ka taimi ʻoku nau lea mai ʻoku ongo ʻi he laumālie. Kae kehe ʻe Solo. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi vaivaiʻanga. Ki honau ngaahi vaivaiʻanga, hangē naʻa ku lave ki ai. ʻOku lahi honau ngaahi vaivaiʻanga ka. Ko e ka taha aʻu pē ka au, aʻu ka taha pē ʻi māmani vaivaiʻanga. Ka ko e loto pē ke ta lave pē ki honau mālohinga. Mana sai ange. Ke talanoa mālohinga. Ko e sio ko ē ki te fika ua ta pē ko Sovaleni. Ko e ka taha te ne lava ia Sovaleni he meʻa ko e tipeiti, foʻi toko tolu kātoa ko ē. Sovaleni, ko e tipeiti, mo e alea, pea mo e ʻilo, loloto. Tapu pē mo nautolu toko tolu. Fika ʻuluaki ʻa Sai Sovaleni ai. Ka heʻikai ke lava taha e tipeiti mo e, ko e ʻuhinga foki, ko e tokotaha nāunau ia. Ka, heʻikai ke lava ʻe Fakafanua ia Sovaleni he tipeiti. Heʻikai ke lava ʻe ʻAisake Eke ʻo lava ʻe Sovaleni he tipeiti. Sai, ka ta mafuli leva ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko hai tokotaha ʻilo lao taha ʻe nautolu toko tolu ko eni? Ko e ʻilo lao tokolahi taha ia, ko Fakafanua. Talamai ʻoku taukei taha ʻe nautolu he lao. Talamai ʻoku taukei he lao, mo ne ʻilo e lao. Ka heʻikai ke lavaʻi ʻe Fakafanua ia ʻa Eke, he tuʻunga fakalaumālie. ʻIkai ke lavaʻi ia. Heʻikai lavaʻi ʻe Fakafanua ia ʻa Sovaleni he tipeiti mo e ʻilo loloto. ʻOku talanoa he ʻilo loloto, ʻilo ʻi mataʻu, hema, muʻa, mui, ʻolunga, lalo, Sovaleni ia. Meʻa ʻoku fakaʻapaʻapa lahi ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ʻoku ʻi ai honau ngaahi mālohinga kātoa. Sai, tau talanoa pipiki ki he tuʻi. ʻE lava Fakafanua ʻo ngāue mo e tama tuʻi? ʻIo, peseti ʻe 100. Ua, ʻe lava ʻa ʻAisake Eke ʻo ngāue mo e tuʻi? ʻIo, peseti ʻe 100. He ʻoku na lolotonga lava pē ʻo ngāue he taimi ni. Ko e fehuʻi ʻe taha, ʻe lava nai ʻa Sovaleni ʻo ngāue mo e tuʻi? Te u pehē, peseti 80. He kuo ʻosi ʻi ai e akoʻanga ʻatautolu he kuohili. He naʻe ʻosi ʻi ai e tohi mei heʻene ʻAfio, tuʻo ua hono ʻave ki ai. Ko e maʻu e tatau e tohi ʻe taha. ʻOku ou toʻo e fanga ko ē. ʻA ia, ʻEtuate, ko e, ʻa ia kapau te tau pehē ko e ngaahi mālohinga ena ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, pea ʻoku mahinoʻi lelei pē kakai, ʻa e lahi taha e ngaahi mālohinga kinautolu. ʻE lava pē ke tau pehē ko e vaivaiʻanga ʻo ʻAisake hangē ko e fakamatala ko e tipeiti, ko e vaivaiʻanga Sovaleni hangē ko e fakamatala ko e ʻikai ke lava ngāue lelei mo e tuʻi, ko e hā e vaivaiʻanga ʻo Fakafanua? Ko e vaivaiʻanga ʻo Fakafanua, heʻikai te ne maʻu e poupou kakato ko e fuʻu toko 100 kilu 2000 ʻi Tonga ni. He pehē ni ia. Ko hono palopalema, kuo pau ke tau fou tautolu he matāpule. Manatuʻi ko e nōpele ia. He kuo pau ke puluhi mai mo ʻetau anga fakafonua. Kapau ʻe toe lele ha taha ke ʻalu ke fakataha mo ia, ʻe fou ia he matāpule. Matāpule fakafonua. Ko e ngaahi meʻa naʻe hoko he kuohili, pea naʻe faingataʻa ia. Ko ʻetau fakaʻamu ke ha kiʻi masiva pē ha fainga feituʻu, hangatonu pē, hangatonu ke loki palēmia. ʻOua te fou ha matāpule, ko tautolu foki, kuo pau ke tau fou tautolu he matāpule. ʻA ia ko e tuʻunga nōpele, pea toe taha. ʻOsi ʻi ai ʻa e nōpele ia, naʻe toʻo he tuʻi ia hono hingoa. Lahi lāunga ia mei he ongo kolo ʻe taha ʻi Tongatapu, taha ʻi Vavaʻu. ʻE ʻikai ke tali he kakai ia honau nōpele. ʻA ia naʻe toki toʻo atu pē ki mui. Ko e akoʻanga e lēsoni ke tau sio. Sai, naʻe ʻikai foki ke kau ʻa e kakai ia ko eni toko, te u pehē pē taha kilu. ʻI hono fili ʻa e matapā ko eni naʻe hū mai ai ē. Ko e meʻa ʻe fuʻu faingataʻa ia ke fakalele ha fonua. ʻOku ʻikai ke te maʻu e poupou ʻe tokolahi taha e kakai. Pea ʻikai ke te maʻu e poupou lahi taha ʻo e ngaahi kaungā fakapuleʻanga. Pea anga mai ia ʻeku sio fakapolitikale mo tauʻatāina ke u lea e meʻa ko eni. ʻA ia te u sio ia ki ai, ʻoku ʻi ai e faingataʻa ai. ʻA ia, ʻi heʻeku pehē leva ko ā ʻaʻaku ia, ʻe Solo, ʻe fuʻu faingataʻa ʻaupitopito. ʻE sai ia he lēvolo ʻi ʻolunga. Ko e taimi ko ē lēvolo ai ko ē kakai, tau pehē, mautolu ko ē ʻi Vavaʻu. ʻE lava, ko e nōpele foki ko eni ko hono tofiʻa ʻana ʻi Tongatapu pē mo Haʻapai. Ko e sio atu ki Haʻapai mo Vavaʻu, mo ʻAniua mo Vavaʻu. Ko e fakaʻofa ia ka ko kimautolu. Toe fakaʻofa kimautolu he fakaʻofa ange fua. He ʻe liʻaki pē ia. Neongo pē kuo hano kiʻi tofiʻa ʻi Tefisi kau siʻisiʻi. Ka ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa au ia ki ai ia. ʻOku sai ange pea kiʻi meimei ange ha kiʻi niʻihi, ʻoku ʻi ai e fakahāloto ai. Neongo ʻikai ke tau temokalati kakato. Ka tau kiʻi fakaofiofi atu pē muʻa e fika e kakai. Ke hangē pē ʻoku kiʻi ofiofi atu ki ai. Ka ʻoua ʻe fuʻu hū mai pē foʻi toko ono ia. Ke hū mai ia, pea haʻu leva ia ke ne hanga tataki ha fuʻu toko taha kilu ni. ʻE fuʻu faingataʻa ki heʻeku vakai ko ē ʻaʻaku. Tuku kehe kapau ʻe kehe e tokotaha ko eni. Pea ke hanga foki fakatokangaʻi ange, ʻoku teʻeki ke kapineti e tokotaha ko eni. ʻOku teʻeki ke mēmipa kapineti ia. ʻOku teʻeki ke mēmipa ke pule ʻuluaki. Pea ʻoku ou tui Solo, ko ʻeku lave kātoa ko eni Solo ka ʻi ai ʻeta aofangatuku ʻamui. He kehe ʻeku aofangatuku ʻa. ʻE te u tala atu ʻa e anga ko ē ʻeku sio ki he ola ko ē ʻo e meʻa te tau aʻu ki ai. Ka ʻoku ou ʻoatu pē au ia ʻi he taimi ni Solo, ke meaʻi pē he kakai fonua, ʻoku ou lava ke u siofi e ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea ta toki haʻu ki he fakaʻosi ko ē ʻeta polokalama, kau tala atu e anga ʻeku fakaofiofi taha, he kehe ola ia, mei he meʻa ko eni ʻoku ou ʻoatu ko eni. Sai, ko e ngaahi ko ʻeta miniti, ʻoku tau pē foki ʻeta miniti ʻe tolu, ʻEtuate. Ka ʻoku ou pehē ke ta kiʻi ʻalu ki he aofangatuku. He kuo ʻosi mahino ʻa e ʻū meʻafua ko eni ʻoku ke ʻomai. Ta ʻosi talanoa ki he ngaahi mālohinga. ʻOku ʻosi ʻi ai pē mo e vaivaiʻanga. Pea ʻoku nōmolo pē ia. ʻE tau manatu ha taha ia, ʻe taʻe ʻi ai hano vaivaiʻanga. Ka ko e talanoa atu ki he vaivaiʻanga fakapolitikale, he ko e ta talanoa foki eni ngaahi lakanga fakapolitikale. Ka ko e, ʻoku ou pehē mo ke ta ʻalu ki he fakaʻosi, ki he ngaahi, ko ʻene tuʻu he taimi ni, ʻeke, sovaleni, fakafonua. Fēfē anga e tuʻu ʻenau fika, ʻene aʻu mai ko ē ki he foʻi momeniti ko eni, ʻi hoʻo vakai ko ē ʻa koe ki ai. Ko e anga, ʻe Solo, ʻi he anga ko ē vakai ko eni aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia. Tuku kehe toe ʻaho ia ʻe hiva, ʻe lava pē mafuli e laipele ia. Ko ia. Ko e anga eni ʻeku sio ʻaku he tuʻu he taimi ni. ʻA ia ko Lord Fakafanua ia. ʻI heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku kei tuʻu pē au ia ʻi ai ʻi hono fika. Ko ia. ʻI hono fika ʻoʻona, ʻoku ʻalu pē ki he toko valu. Ok. Ko e anga pē ʻeku sio ʻaku ia ʻe Solo. Ko ia. Ko Siaosi Sovaleni, ʻoku ʻalu ʻa hono fika ʻana ia ʻoku kei nofo pē he toko fā. Ok. Ka ko e toenga leva ʻeku fika ko ē, ʻoku ʻalu ia kia ʻAisake Eke. So, ko e 14 leva ʻAisake Eke. ʻOku ʻi ai e 14 he taimi ni. Kapau te ke loto ke u tala, ke u laulau atu e ngaahi fika, ʻa e anga e ngaahi vāhenga fili. Ka ko e anga pē ʻeku sio ki he laipele ko ē he taimi ni. Ka, Mei heni ia ʻo aʻu ki he, tau pehē pē tautolu ki he Mōnite. Ki he Mōnite ko eni. ʻE kehe laipele. Mei he fika ko eni ko ʻata ko eni. Te u tata ʻe kehe ia. Mei he foʻi vahaʻa ko eni, ʻo aʻu ki he Mōnite. Kiʻi ʻomai ange honau fika ʻe ke ʻuhinga ke lava pē ʻo mahino ki he kakai. ʻA ia ko e leva nōpele. Mo e fakafofonga ʻe taha mei, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko Tongatapu 8, ʻoku ʻunu ia ki he nōpele. Ko ia, Tongatapu 8. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e nōpele ia ʻia nautolu. ʻE toko valu ia ʻoku tānaki mai ia ʻo. ʻOku ʻi ai e nōpele ʻe fitu pē ʻoku kei toe ʻo tānaki atu mo e toko taha ko valu nautolu. Ko ia. ʻOku ʻi ai e nōpele ʻe ua ʻoku na ʻunu naua ki he feituʻu kehe. Ok. Pea ko hono toe fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ke na loto naua ke mahinoʻi pe ko ʻoku na, ka ʻoku tui ʻosi meaʻi pē ʻe he kakai ʻa e anga e ʻuhinga ko ia. Ko ia. ʻOku meimei talanoa atu pē he kakai. Ko ia. ʻA ia ko Siaosi Sovaleni leva ia, ʻoku ʻi ai e Tongatapu 1, Tongatapu 3, Tongatapu 9, mo Vavaʻu 16. Ia. Nau toko fā nautolu ai. Ko hono toenga leva ko ē, ʻe toko 14 ko ē, ʻoku ʻi ai ia nautolu ia Toketā Siaki Eke. ʻA ia ko e Tongatapu 2 ia, Tongatapu 4, Tongatapu 5, Tongatapu 7, Tongatapu 10, ʻEua 11, Tongatapu 6, Haʻapai 12, Haʻapai 13, Vavaʻu 15, Niua 17, Vavaʻu 14. Sio ange ki ai pe ʻoku nau totonu pē ke nau lahi ake he 14. Ke ʻoua ʻe kiʻi ngaʻunu ai. Ko ia. Kakato. Kakato pē, sai. Kapau leva ko ia. Ko ʻene tuʻu e laipele ko ē ʻi he anga ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, manatuʻi ʻe malava pē ke hala. Ka, ko e meʻa eni ʻe taha Solo ke ta fakaʻosi ʻaki. Ka ʻikai tonu ʻa e ngāue ʻa e ongo tokotaha ko eni mei he fakafofonga e kakai. ʻOku talanoa ki he ongo kanititeiti ʻa e kakai. ʻA ia ʻa Tongatapu 5 mo Tongatapu 3. Ka ʻikai ke tonu ʻena laka, mo ʻena anga ko ē hono tauhi ʻa e anga ʻo e meʻa ʻoku ui ko e ngāue fakapolitikale, teuteu lau ʻaho pea tangutu ha taha he sea ʻaho 15. Mei he kiʻi foʻi vahaʻa taimi ko eni. Ko e vahaʻa taimi pelepelengesi taha eni. Malava pē ʻo liliu pē kātoa ʻo laka noa. Ka ʻikai ke tonu ʻa e ngāue ʻa ʻAisake Eke, pea mo Siaosi Sovaleni. ʻO tonu mei heni fai atu. Ko e ʻEiki Palēmia ʻe hoko ia ʻo lotu fakafonua. ʻE hala e fika kātoa ko eni ta talanoa ki ai. Hoko kotoa meʻa naʻa ku lava ʻe te ko noa kotoa ai. Ko e tala atu pē eni, ʻeku tala atu ʻe au. Kae tipeni ia mei he toko 17 ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA ia ko nautolu ia ʻe hanga he kakai ʻo fakamaau, lulafua ko eni ʻe 13 ʻoku ou talanoa atu ki ai. Meʻapango naʻa ku hanga tuku hifo. Naʻe ʻikai ko au ia naʻa ku tuku hifo. Ko e tuku hifo pē au ia mei he ngaahi lekooti ʻoku ou hanga muimui mei heʻenau ngāue fakapolitikale. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke u lava, ʻeku pehē atu ke tuku hifo e tama ko ē, ʻalu hake tama ko ē, ʻalu hifo tama ko ē, ʻalu hifo tama ko ē, maʻu ia ʻe au ia, ke u hanga titeila ʻa e ngaahi lulafua. Ka ʻoku ʻikai ha taimi ki ai. Ka u hanga fakanounou atu ʻeta polokalama. Ka ʻikai ke tonu. Ka tautefito ki he foʻi lea ko e manumanu, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻE iku ia, ko e ʻaho 15, ʻe ʻalu hake leva ʻa fakafonua ia, ʻova he 15 ki ʻolunga. ʻO meimei ofi pē ki he toko 18. Pe kiʻi lahi siʻi hake ai, pe lahi ʻalu hifo siʻisiʻi ki lalo. ʻO ne maʻu ʻe ia e fili palēmia, makatuʻunga pē meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. Ka ngai sio fakapolitikale pē ʻaku ia ʻe Solo. Ko e tuʻu ko eni 14 ʻa Eke ʻi he fika ʻoku ke ʻomai, fā Sovaleni. ʻE lava 14 mo e fā ʻo tānaki, ʻo 18 ki he ʻaho ko ē ʻe fai ai e fili. Ko e ngaahi kau te tau toe fakakaukau tautolu ki he kau nōpele. ʻE lava noa. ʻE lava noa he te meʻa mai mo e nōpele ʻe ua mei he sea hiva ʻo haʻu ia ki he kakai. Ko e nōpele pē naʻe ʻikai lava fengāueʻaki pea mo lotu fakafonua ki muʻa. Ko ʻeku ʻuhinga talanoa atu ko ʻaku, heʻikai lava, heʻikai ke fili ai. Naʻe split pē nōpele ki muʻa. ʻA ia te ʻalu hake fika, ʻalu hake. Manatuʻi ai foki e nōpele ia e minisitā fonua. Ke ʻalu hake pē ki meʻa. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku talanoa ʻaku ia ko eni, ʻalu hake leva Fale Alea ia toko 27. He kuo pau ke tau fili e tokotaha mei tuʻa mei fale tuʻi. Black and white ke tau te lau tau liliu ia. ʻA ē, he ko e tau liliu ha meʻa ʻoku kovi. Lolotonga lele lelei ʻa e kapineti lolotonga he ʻoku ʻafio e fale ʻo Tupou he kapineti. Tapu mo ia, tama ko ʻUlukālala. Pea tonu leva ia. Lolotonga tonu, foʻi laka ia taha heke. Tonu. Tonu pasika. He talu ʻetau liliu 2010 naʻe taʻe tonu ke fai mo hū ha tokotaha mei fale tuʻi ki loto he kapineti. He ʻoku ui foki kapineti, kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. Ka ʻoku ʻikai foki ke ʻafio ʻEne ʻAfio nai ai. Naʻe tonu fai mo aʻu e fakakaukau e kau aʻu fakapolitikale. Fai mo tangutu ʻi loto kapineti. Kae hā, kae nonga. Naʻe ʻosi faleʻi e kau palēmia ʻe fiha, ka naʻe ʻikai ke nau tali faleʻi ko ia. Fai mo ʻai kae tonu. He ʻikai mo fai ha talite ʻi muli, taʻe kau ai finangalo ʻEne ʻAfio. Ko e palēmia ko ē te ne ʻomai, te ne tonu pea loloto. Manatuʻi ko ʻetau konisitūtone ʻoku ʻikai ke tohi meʻa kotoa pē. Lahi ange meʻa ʻoku pulia. ʻOku ʻikai ke, ʻoku faʻa lau ia he kau tama ko e unforeseen circumstances. ʻOku ʻikai ke tau lau ʻo ʻilo pē. Hū fakafēfē meʻa ʻo tupukoso. Ka ʻoku pehē foki e mafai e tuʻi. Ko e fuʻu mafai lahi. Ka ko e taimi ʻoku tau poto ai he taki, ʻiloʻilo ko e founga, ʻoku tau tonu ke tau ʻetau fakakaukau, ko e fale ʻo Tupou, pau ke ʻafio ia ʻi loto he kapineti. Kae hā, kae molemole, pea mahino leva ko e fonua ʻo Tupou. Head of state ʻoku ʻi loto he fuʻu konu. Hāʻele mai ʻa e fale ʻEne ʻAfio. Head of state ki he kapineti. Head of government, palēmia. Tāmani he meʻa fakaʻofoʻofa. Mo e molemole ko ē ʻa e lele ko ē ʻa e puleʻanga. Meʻa pango ki māhina pē 10 puleʻanga ni. Ka te u tala atu, ko e tau liliu ha meʻa ʻoku kovi. Kapau ʻoku sai, tuku atu ke kiʻi lele. Ko e tau hanga liliu ki hā. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa Solo, ka manumanu ʻa e toko 17. ʻOku ou pehē, ko e toki Tonga fakaʻofa eni ki he kahaʻu. Ke tau ʻalu ʻo toe kovi ange he kahaʻu. Kapau ʻe ʻikai ke nau manumanu, ka nau kiʻi faifai lelei hifo, kiʻi fakaongoongo, sio ki hema, sio ki mataʻu, sio ki muʻa, sio ki mui, sio ki ʻolunga, sio ki lalo, toki move. Ka ʻikai te ka ke kui ha mono atu ha fuʻu ha laʻi pele ke minisitā ko he minisitā. Ko minisitā pē ʻosi impeach ko li kutu mai pē tavake tā. Kapau te ke poto. ʻE tali ko e ngaahi ko e taimi, mahino kiate au kuo ʻosi maʻu kotoa e ngaahi meʻa naʻa ku fiemaʻu ʻi he polokalama he efiafi ni. Naʻa ku fiemaʻu ke ʻomai hoʻo vakai ko ia, tuʻu ko ia ʻa e kau kanititeiti PM, kau poupou ko ē ki ai, ko e naʻa ku ke lisi mai mo honau ngaahi hingoa. ʻOatu pē kiʻi miniti ʻe taha ka ko e ke fakaʻosi ʻaki ko e polokalama ʻe hoko atu heni. ʻIo. Ka ko e ngaahi, ka ʻoku ou fie ʻoatu kiate koe, ʻoku ʻomai foki e ongoongo ʻoku tau ngāueʻaki e foʻi lea ko e suspend. Ko e fakamālōlōʻi fakataimi e Minisitā Polisi. ʻOku ʻi ai haʻo vakai ki ai, ʻoku hoko e meʻa ko eni ʻi he tafaʻaki fē, ko e hā e makatuʻunga ko eni ʻoku fakahoko ai e tuʻutuʻuni ko eni. Ko e hā e tuʻutuʻuni Solo? Ko e tuʻutuʻuni ko e hā? Fakamālōlōʻi fakataimi e Minisitā Polisi ko e ngaahi kae ʻatā e ngāue ko ē ʻe ACC. ʻIo. Ko e tali pē ke Solo mo e fakapapālangi au ki he tuʻutuʻuni. ʻIkai ke u loto ke u ala ki ha tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ia mei he Kapineti. Ka ko e anga ʻeku sio tauʻatāina, ʻeku tauʻatāina ʻeku sio ki ai. Kiate au ia ʻoku, heʻikai ke u pehē atu ʻoku hala, ka ʻoku fepaki. ʻOku fepaki ia mo e konisitūtone. Ko hono ʻuhinga ʻoku fepaki ai, kapau te tau sio he kupu 513. ʻOku ʻomai e A mo e B mo e C ai. Ko e ʻuluaki, ko e toʻo ko kita mei ha minisitā, ʻo aʻu pē ke suspend. Ko ha pau ʻoku revoke he tuʻi, toʻo he tuʻi ia, ʻo fakataʻeʻaongaʻi kita. Ko hono ua leva ia, ko e tokotaha ʻoku pau ʻoku te mate, pe ʻoku te fakafisi, pe ko hono impeachment kita, pe tuku ai kita ki tuʻa Fale Alea, ke ʻalu ai kita ki tuʻa. Pea ko hono fakaʻosi leva, Kapau ko e tokotaha ko ia ʻoku ʻikai ke fakataʻeʻaongaʻi mai mei ha lao fepaki mo pe ko e konisitūtone ke toe ʻi loto ai e tokotaha ko ia. Sai, kātoa ʻeku vakai au ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke lisi ai. Tuku kehe kapau ʻoku ʻuhinga ki he kupu C, ko e kupu 513 siʻi C. ʻA ia ʻoku tuʻu mai ko e ʻuhinga ki ha toe lao kehe. Ko e lao kehe ko ia kapau ʻoku hū ai ke pehē ʻoku malava ke tau hanga suspend ki tuʻa. Ka ko e suspend ko eni ʻoku kei vahe pē, kei minisitā pē, kei hā pē, kei hā pē. Naʻe tatau foʻi suspend ko eni mo e foʻi suspend pē naʻe fai pē he minisitā tatau pē ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, kia Edgar Coka. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻoatu fakatātā ko eni. Mo fakamolemole ʻeku lea atu kia Edgar Coka, manie, ha homo atu ʻeku lea, ka ko e ʻuhinga ki he tokotaha naʻe CEO ko ē ʻi he malaʻe vakapuna. ʻA ia naʻe, ko e taimi naʻa nau alea he ATS. Meʻa leva naʻe hoko ia. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he minisitā ko e Public Enterprise ki he CEO, ki he sea poate, Tufilisi. Ke faitohi ʻo tuli fakataimi ʻa e CEO. Tuku ki tuʻa kae fakatotoloʻi. Pea toʻo mo ʻene vahe. Ko e taha pē meʻa naʻe toki hoko pē. ʻA ia, naʻe ʻave ia ʻo tuku e masiʻi ki tuʻa, ʻalu atu ʻene loea tohi ki ai, ʻo tohi ʻene loea, haya tokotaha ko eni ʻene loea, tohi ki he meʻa, ʻo nau vahe. Tangi ko hano mafai ki ai. Pea naʻe vahe pē ia ka ʻoku kei nofo pē masiʻi ʻi tuʻa. ʻA ia ʻoku tatau ia mo e foʻi meʻa ko eni ʻoku tau fai ko eni. ʻA ia ko e meʻa pē naʻe fai he taha e kau minisitā pē eni ʻoku ou talanoa ki ai. Sai, foki mai foʻi meʻa ko eni. Tuku kehe kapau ko e lao ko eni ʻo e anti-corruption ia, ʻoku ʻi ai ha clause ia ai, ʻo hangē ko ē ʻoku lave ki ai, ʻa e clause 513C, 3C, ʻo e konisitūtone, naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ava ai, ʻasi ai, ʻoku malava he anti-corruption ni ke ne recommend ki he palēmia ha minisitā ke tuku fakataimi ki tuʻa. ʻA ia ʻoku apply ia, kapau ko ia ʻe apply he clause 513C, C. Ko e ʻalu pē C. ʻA ia ko e konga foki ko eni, ki he kau ngāue ʻa e CEO, ʻalu hifo ai ki lalo, ʻoku ʻi ai foki e lao ia kia nautolu, ngofua hono tuku fakataimi nautolu ki tuʻa, kae fai ha fakatotolo pe ʻoku ʻosi lahi ngaahi keisi pē ʻoku hoko. Ko e fehuʻi fakaʻoki ia, pe ʻoku fakakonisitūtone pe ʻikai ʻa e, hono tuku e minisitā, ʻoku ʻi ai ha kupu ʻoku ne tala mai ʻoku ngofua ke suspend. Tau anga pē foki tautolu e ngaahi kupu, kapau ʻe fakafisi, kapau ʻe toʻo ʻa hono lakanga ʻe fokotuʻu ke tuʻi ke revoke ʻene minisitā. Pe ko ha ʻuhinga ke pe mate. Pe mate, ē? ʻA ia Solo, te sio ke ta sio ʻi sio pē ki he 51. Kupu 51, 3C, kupu siʻi 3, C, konga ko ē ki lalo. ʻA ia naʻe ʻuhinga ki ai pe ko ha toe lao kehe. Manatuʻi ko e lao foʻou eni naʻe hū mai ko eni anti-corruption ni. Ka, ko hono tukuakiʻi ko eni ʻa e ngaahi meʻa ko eni ko e kau ki he meʻa ko eni ki he Pita Hopoate mo e hā, mo e hā, mo e hā. Manatuʻi, ʻoku ʻi ai e feituʻu kehe ki he fai fakatonutonu ia ko ia. Kapau leva ʻoku taʻefiemālie ʻa e ngaahi ongo faʻahi ko ia ia ʻi he fakamaau polisi, ʻoku nau tangi. ʻA ia ke complete ʻa e due process ia ko ia ke kakato ia. Ē? Tukuange ke kakato ia. Pea toki fai eni. Ka ke anga ko ē ʻeku vakai atu ko ē ʻaku ia. Sai pē ia, ʻe ke tui ko ē ʻaku ia. Ka fai ha fakatonutonu he meʻa ko eni, ʻi he anga pē ʻeku vakai ʻaku ia, māʻulalo. Manatuʻi, mo e fakapapālangi ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai. ʻE kei mālohi pē minisitā polisi. Meʻapango ʻeku lea pehē. Ka ko e anga ʻeku mahinoʻi pē ki he tuʻunga ko ē ʻa e lao. Ka ko e tui ke tonu ke fuʻu hohaʻa ia ki ai, he ko e tui, ʻoku tonu ke ʻi ai ha taimi lahi ta ki ai, ke ta lava sio, he te ta hanga ta ʻomai lao ko e fakamaauʻanga polisi. Ke ta lava ta, te ʻomai ta, ko e variation of bail foki eni naʻa tau talanoa ai. Te ta ʻomai ta mo e lao bail. Mo e ʻū condition ia ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou lave au ki ai, ko e ʻū lao kehe ia, te ta fakahū ta ki ai, pea te u tala atu au ia ʻoku ʻi ai e moʻoni ʻa e minisitā polisi ai. Lao kehe ia ka ʻoku ʻikai ha taimi ki ai. ʻEtoate, ko e tui mahalo te ta ngali ngata ai pē ʻeta polokalama he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō atu he taimi ko eni kuo maʻu, lava ke ke kau mai ko e ngaahi ke lava fakatalanoa ʻi he, ʻi Tēnā ka ta toki hoko atu ha taimi faingamālie ʻe taha. Ko e ʻuhinga ke tau sio toe, he ko ena toe ngaahi ʻaho ʻe hiva, toki fai leva e fili palēmia ʻe toe. ʻIo, Solo, ko e kiʻi kole fakamolemole atu ē ke analyze, ke anga ko ē ʻeta kiʻi polokalama, naʻa niʻihi ua taha ʻoku loto mamahi. Ka ʻoku ʻikai ke tonu, pe ʻoku ʻikai ke saiʻia he founga ko ē ʻoku ou fai ai e tali fehuʻi ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he niʻihi ko ia, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga foki ia ke pehē. Hangē ko e fakapeseti, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ia. Ko e anga pē matu, ko e anga pē eni ʻeku sio, ʻeku view ʻaʻaku. Pea hangē ko eni ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, ke fehuʻi mai kau meʻa ki he tuku fakataimi ko eni ʻo ne suspend ʻo e Minisitā Polisi, ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻeku lave. Ngaahi ʻīsiu pelepelengesi kātoa eni ia. Ka ko e anga pē ia e lelei taha Solo mo kole fakamolemole atu ai. ʻOfa lahi atu kia moutolu Solo. ʻOfa lahi atu ki he kakai kotoa pē ʻo Tonga ni. Tonga ni mo muli, ʻofa atu. Mou tau teuteu ki he Sāpate ʻapongipongi. Tau laumālie lelei mo ʻofa. Kae ʻofa atu kia moutolu kātoa. Mālō ʻaupito, ʻEtuate, fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, hoʻomou kau mai ʻi he polokalama ko e fakatalanoa pea mo e ʻEtuate Laulau, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia, ne vakai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e teu fili ko ē ʻetau palēmia. Ka ko e lava ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, tau toki hoko atu ʻi he polokalama hoko, ʻa ia ʻe fai vakai ai ke fai ʻa e fakatalanoa ki he Minisitā Polisi, Paula Piveni Piukala, ʻi he polokalama ko e Fatu Fonua Foʻou. Ka mou meʻa ā.